Тазьы кӧня ке кузя ке но Пичи Пурга ёросысь кырӟан гожъясьёс пандемия сэрен ӧз пумиськылэ ни вал. Нош гурлась мылкыдэз пушкын возьыны уг луы вылэм, пумиськем, кырӟам, выль ужъёсты возьматэм потэ. Пичи Пурга ёросысь кырӟан гожъясьёслэн гимнзы чузъяське. «Жингырты, кырӟан» оген 28 ар талэсь азьло кылдытэмын, соин Сергей Соснов кивалтэ. Ёросын самодеятельной крезьгурчиоссы туж трос, 30 пала шуыны луоз. Уноез нимо-даноесь: Екатерина Антонова, Леонид Душников, Виталий Шоркин. Виталий Шоркинэз мынам туннэ нуналлы но аслым ачим йыры кур просто. Малы ке шуоно, ведь со улэп адями вал. Ми пумиськылӥм вал тазьы композиторъёсын, но ноку но ӧм малпалэ со сыӵе вазь улонысь кошкоз шуыса. Ӧм ӧтчало одӥг пол но. Но берло ке но улосчизэс данъяса, клубзылэн «Жингырты, кырӟан» ним бордаз Виталий Шоркин нимо шуыса ватсазы. Огинэ огазеяськемъёслэн крезьгур удысэ вамыштэмзылэн мугез но, вакытэз но пӧртэм. Вуж Мунья гуртысь «Мылкыд» ансамбльлэн кивалтӥсез Фаина Иванова кемалась ик ӧвӧл, ог 5 ар талэсь азьло нырысетӥ кырӟанзэ гожтӥз. Ужан эшъёсылы луыса, мыным сётӥллям соос бумага, тани та кылбуръёслы, пе, срочно гожтоно крезьгур. Ма, шуисько мон, кыӵе крезьгурчи-а, мар-а соослы, кызьы мон соослы нырысь кырӟан гожтом. Со ӝытык пуки, пуки но, малпаськи но, пӧрмытӥ кыӵе ке но сыӵе кырӟан. Нош Улӥ Кечолысь Виктор Романов быдэс улонзэ кырӟан кылдытъя. Солэсь гуръёссэ тодмо артистъёс, коллективъёс быдэсто. «Айкай» кырӟа вал, кырӟалляз. Но али Ворончихин уг ни кырӟа ни, со Смагинэн кырӟало вал кырӟанъёсме. Сэре али Ерпечкоос кырӟало кыксэ кырӟанме. Пургаысь бардъёслэн кырӟанъёссы бичетэ но люкамын. Татысь унозэ авторъёсты но тодмо кырӟанъёсты шедьтыны луэ. Нош туннэ пумиськонзылэн мугез но вал. Кырӟан гожъясьёс азе ужпум пуктӥзы: Выль ар шулдыръяськонлы выль кырӟан гожтыны. Сое ёросысь валтӥсь кызэз ӝуатон дыръя быдэстозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».